Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Rajajanandana Yashodanandana Rajajanandana Yamunatira Vanachari Jamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Rajajanandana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  Yamunatira Vanachari Jamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Om Vishnupad Paramahamsa Parivrajakacharya Stotra Shri Srimad Bhaktivedanta Bhaktivedanta Swami Mahārāja Prabhu Jai. Jaya Om Vishnupad Paramahamsa Parivrajakacharya Stotra Shri Srimad Bhaktivedanta Saraswati Goswami Mahārāja Ki Jai. Ananta Koti Vaishnavindi Ki Jai. Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Jai. Prem Sagaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Hara Shivasari Gaur Bhaktivinoda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gokupinath Shyamakund Radhakund Giri Govardhan Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Shri Mayapur Navadvip Dham Ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham Ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai. Jamuna Devi Ganga Devi Ki Jai. Samveda Bhaktivinoda Ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam. Tato Jaya Mudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, 7th canto, chapter 1, text number 20. はい、今日はシリマラ・バガバタの7巻1章第20節です。Katham tasmin bhagavati. Katham bhagavati. Duravagrāhya-dhāmani. Pasyatāṁ sarva-lokānāṁ. Layam īyatur anjasā. Kathaṁ tasmin bhagavati. Duravagrāhya-dhāmani. Pasyatāṁ sarva-lokānam.
layam īyatur anjasa katham tasmin bhagavati duravagrāhya-dhāmani pasyatāṁ sarva-lokānāṁ layam īyatur anjasa katham bhagavati katham duravagrāhya-dhāmani duravagrāhya-dhāmani pasyatāṁ sarva-lokānāṁ layam īyatur anjasa katham tasmin bhagavati duravagrāhya-dhāmani pasyatāṁ sarva-lokānāṁ layam iyyatur anjasa katham bhagavati duravagrāhya-dhāmani pasyatāṁ sarva-lokānāṁ layam anjasa anjasa bhagavati pasyatāṁ sarva-lokānāṁ layam īyatur anjasa. Anyone else? Tasmin bhagavati katham how どのように tasmin that タスミン、あれ、 bhagavati in the Supreme Personality of Godhead. バガバティ、至上人格主神に、 duravagrāhya difficult to attain. ドゥラバグラハが獲得するのが難しい。 dhamani whose nature ダーマニ、その人の本来に、 pasyatāṁ looked on. パシャタン、何々を見ていた。 sarva-lokānāṁ while all the people サルバ・ローカーナ、すべての人々が何々する間に、 layam iyatuh became absorbed. ラヤム、イヤトフ、吸収されるようになった。 anjasa easily. アンジャサ、簡単に。 kantani
Translation: How was it possible for Śiśupāla and Dantavakra, in the presence of many exalted persons, to enter very easily into the body of Kṛṣṇa, whose nature is difficult to attain? プラブパーダによる翻訳です。シシュパーラやダンタバクラが多くの気高い人たちの目の前で獲得するのが難しいと言われるクリシュナの本体の中にいとも簡単にどのようにして入っていくことができたのでしょうか。Purport: Śiśupāla and Dantavakra were formerly Jaya and Vijaya, the doorkeepers of Vaikuntha. Merging into the body of Kṛṣṇa was not their final destination. For some time they remained merged, and later they received the liberations of Sarupya and Salokya, living on the same planet as the Lord in the same bodily form. The Shastras give evidence that if one blasphemes the Supreme Lord, his punishment is to remain in hellish life for many millions of years, more than one suffers by killing many brahmanas. Śiśupāla, however, instead of entering hellish life, immediately and very easily received sāyujya-mukti. That such a privilege had been offered to Śiśupāla was not merely a story. Everyone saw it happen. There was no scarcity of evidence. How did it happen? Mahārāja Yudhiṣṭhira was very much surprised. 解説です。シシュパーラとダンタバクラは以前バイクンタの門番ジャヤとビジャヤだったクリシュナの肉体に溶け込むことが2人の最終目的地ではなかった。しばらくの間一体となっていて、それから主と同じ肉体の姿で同じ惑星に住んでサールーピアとサーローキアの下脱を受けた。至上子を冒涜すれば、その罪は多くのブラーフマナを殺した罪で、苦しむ何百万倍もの年数を地獄のような生活をすることになる。と、シャーストラは証拠を挙げている。しかしながら、シシュパーラは地獄の生活に入る代わりに、すぐにそしてとても簡単にサーユジャムクティを受けた。シシュパーラに贈られたような特権は単なる作り話ではなかった。誰もがその現場を目撃している。証拠が不足していることは全くない。どうしてそのようなことが起こったのだろうか。マハーラージャ・ユディシュティラは非常に驚いたのだった。解説終わりです。Om Ajnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Gurum Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vansha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhavebhya Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shiva Sari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaur Premanande Hari Hari Bo. Yes?
You use a speaker inside your home? You need me to use a speaker? No, because now, how if we use only your microphone, no problem. But if we translate the other place, very howling. Means if you have iyatuh, please. Okay, I understand. I'll get my earphones. Wakarimashita. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Just 1 minute, please. Hare Krishna. 大丈夫ですか? はい。Yes. はい。Sounds okay. Thank you so much. Thank you very much. Hare Krishna. So this is also a question by Parikshit Maharaj to Shukadeva Goswami. はい、こちらではですね、パルクシマからシュカデバースマに質問したところから始まっています。He wants to know about Śiśupāla and Dantavakra. 彼はシュパーラとダンダバクラについて知りたいと思いました。Because it's amazing that demons could enter into the body of Kṛṣṇa. というのはですね、悪魔がシュクリシャの体に入っていったということ自体が驚くべきことだったからです。We know that the Bhagavatam, Gita, and other scriptures say it's very difficult to attain Kṛṣṇa. はい、シルマバーガブのバガバティータで示されているように、クリシュナのお体に入っていくということはとても難しいということが示されているからです。For instance, in the Brahma Samhita, it is said, Pantastu koti shatavatsara sambragamyo vayoradhapi manaso munipungavanam. Munipungavanam means the best of the munis and the yogis try for thousands of years to attain Kṛṣṇa. はい、ブラマサンヒタに述べられているですね、さっきおっしゃった説ですけれども、たくさんのヨギとか聖者がですね、それを達成しようと努力するのですが、by the process of yoga through pranayama. プラナヤマのヨガのプロセスによって、and some of them use the process of jnana. あるものはギャーナの知識の達成によって。But Brahma Samhita says, still they remain far away from the lotus feet of Kṛṣṇa. でもブラマサンヒタがおっしゃっているのは、それでもシュクリシャの蓮華の目安からはとてもほど遠いと述べられています。Also in the Bhagavad Gita, Kṛṣṇa says, Manushyanam sahasreshu kaśyit yatiti siddhaye yatatamapi siddhanam kaśyan mambeti tatvataha. That out of millions of people, there are only a small number that take to spiritual practice.
はい、シュークリシュナがバガバギッタでおっしゃっていますように、たくさんの人々の中から、このプロセスをによって努力しようとする人は、ほんの一握りだということを記述されています。And out of those, a very few can actually come to know Krishna. そしてその中でも、シュークリシュナのもとにたどり着くのは本当に、少ない数だとおっしゃっています。So this question is coming from Parikshit Maharaj out of amazement that these people who were demons were able to enter the body of Krishna very easily. そして、こちらに質問されていることが、デーモンである、シュパーラがですね、どうやってそのシュークリシュナのお体に入っていったということを達成することができたかということを驚いて質問しているわけです。There's a similar discussion in the 10th canto when Aghasura enters within the body of the Lord. そして10巻でですね、同じくアガスラがどうやってクリシュナのお体の中に入っていくことができたのかということに関しても。Parikshit Maharaj considered it very wonderful. プリシュマハラジがとても素晴らしく考察なされておりますが、because he says Aghasura was a great demon. アガスラというのはとても偉大な悪魔でした。And many yogis fail at reaching the lotus feet of Krishna. そしてたくさんのヨーギーがシュークリシュナの蓮華の目線に到達しようと努力しているわけです。But Shukadeva Goswami notes that Aghasura was very fortunate because Krishna put his lotus feet in his mouth. シューカデガスワミは述べてますけれども、アガスラはとても幸運でしたと。なぜならば、シュークリシュナのレンガの目足に触れることができたからです。ごめんなさい。レンガの目足に、入っていってくださることができたからです。So, what is mentioned in this verse as duravagrāhya-dhāmani, that is saying Krishna is difficult to attain. ドゥルバーヤンという言葉はですね、シュークリシュナに到達することはとても難しいという言葉です。But he wants to know how is it that these two personalities, Śiśupāla and Dantavakra, そして私たち知らなければいけないのは、シュシュパーラとダンダバクラというのはどのような性質を持った方々であったかということです。became easily, anjasa means easily, absorbed into Krishna's body. 何とおっしゃってかな、クリスチャンのお体に入っていくということは、すみません、ちょっとわかりませんでした。簡単です。簡単です。簡単です。はい。And it happened in front of many people. そして、たくさんの人々にそれが起こりました。So Prabhupada begins to explain the mystery in his purport. そして、プロパダは、解説述べられているこの神秘について述べています。We find out that Śiśupāla and Dantavakra, who are being discussed in this verse, シュシュパーラとダンダバクラに関して、ここで論議されていますが、were formerly Jaya and Vijaya, who were doorkeepers in Vaikuntha. はい、以前、ジャヤ・ビジャイというバイクンタでの、門番でした。And this entire pastime begins to unfold way back in the 3rd canto of the Bhagavatam. はい、シュリマ・バーガタムの3巻で、この話について述べられているところであります。This happens when Diti and Kashyapa conceive that they have sex at the wrong time. ディティとカシャパが間違った時間に性行為を行って、And so, anyway, in the also described in the 4th canto of Srimad Bhagavatam, how Jaya and Vijaya become cursed by the 4 Kumaras. はい。そして4回の、シュリマルマド4回のところで、ジャヤ・ビジャヤが、どのようにして、4人のクマーラによって、呪われたかということが述べられています。And they're cursed to come to the material world.
そして呪われて、どうやって没世界に降りてきたかということが述べられています。But they choose that because they have a choice, so they choose that they can come as demons and very quickly go back to the Lord そし in て、Vaikuntha. はい、選んだことが悪魔として現れることによって、とても素早く、バイクンタ廊下に帰ってくることができるということを選んだのです。And as demons, they'll only take 3 births in the material world. 悪魔は3つの形の、誕生を物質界でする。And so they first take birth is Hiranyaka and Hiranyakashipu. 最初がヒラニャカとヒラニャカシプでした。And after Hiranyaka and Hiranyakashipu are killed by the Lord, そしてそのヒラニャカとヒラニャカシプが主から殺された後に、Hiranyaka was killed by Varahadev. ヒラニャカはシュバラハデーバから殺された後。And Hiranyakashipu was killed by Lord Nrsingadev. ヒラニャカシプはシュナシンガデーブから殺され。Oh, so in the next birth, then they took the forms of Ravana and Kumbhakarna. そして次の世代はラーバラとクンバカーラという姿で現れました。And these two were killed by Lord Rama. そしてシュラマから殺されました。シュラマからによって殺されました。And then finally, in their third birth, they take birth as Śiśupāla and Dantavakra. そして3度目の誕生でシュシュパーラとナンダバクラという姿で現れました。And we know that Śiśupāla is killed by Lord Kṛṣṇa, who threw his disc. 私も知ってるようなシュシュパーラは、シュクリシナのディスクって何ですかね、ディスクで殺されました。Dantavakra killed by Lord Balaram. ダンダバクラはシュバララムによって殺されました。And so there's a question sometimes, why is it that they merge into the body of the Lord? 時々その質問が湧き起こってくるわけですけども、シュクリシナが、今どうおっしゃったんでしょうかね。Because after the 3 births, they're supposed to go back to the Vaikuntha. そしてこの3つの誕生の後に、彼らはバイクンタに帰っていくべきでしたが、So this mystery is answered by Prabhupada in his purport. この、神秘というか、神秘がシュプラバラによって、こちらで解説されています。Although it's true that they did merge into the body of the Lord. これは実際のことです。彼らがシュクリシナのお体に入っていったということを。Prabhupada writes here that this was not their final destination. でもそれは彼らの最終目的地ではありませんでした。This was only the gateway to them returning back to the Vaikuntha. これはバイクンタに向かうまでのなんていうかな、間というか、その過程ですね、過程でした。And then taking back their original posts as Jaya and Vijaya. そして、彼らの、根源の姿であるジャイ・ビジャイという姿に戻る。So, Prabhupada also mentioned in his purport that the Shastras say that if somebody blasphemes the Supreme Lord, then there's a severe punishment. そして、こちらの解説で述べられている主からのその懲らしめといいますか、ことに関して記述されていますか？ And here again we have a mystery. ここにまた神秘があるわけです。Because Śiśupāla, from the very time of his birth, began blaspheming Kṛṣṇa. というのは、シュシュパラの誕生からですね、シュクリシナにブラスミンが、呪われていたといいますか、Sometimes we see little children when they're first beginning to talk, they say mama, dada, they make simple words.
はい、子供が生まれた、赤ちゃんが生まれた時にですね、最初に発する言葉としては、お母さんとかお父さんとかそういう簡単な言葉から発するわけです。But the first words that came from Śiśupāla were blasphemy of Kṛṣṇa. でも、シュシュパーラの最初の言葉っていうのは、私はシュクリシナから、呪われたというような言葉だったわけです。And so, up until his last few seconds, he was repeating this blasphemy against Kṛṣṇa. で、最後の言葉としても、やはり、クリシナのことを、なじると言いますか、そういう言葉だったわけです。なじる言葉だったわけです。He was very envious of Kṛṣṇa. というのは、彼はとてもシュクリシナを妬んでいたからです。And at the Rajasuya Yajna, there was a ceremony in which the people there would decide who is the most exalted person in the assembly. はい。このラジャスヤギですね。その区議はというのは、特別に集まったすべての中の方々から誰が一番、特別な方々を選ぶ、そういう儀式ですが、含まれていますが。And then they would worship that person as part of the sacrifice. そして、その選ばれた人を、その区議の一部として、称える。So when it was suggested that Kṛṣṇa was that most exalted of people, そして、すべてのそこに集まっていた方々が、シュクリシナこそが、とても、この中で一番特別な方だということを選びました。everyone there liked the idea very much, and they were in favor of this. そして、すべての方々はこの考えに対してとても好意的で、ベストな選択だと思って選びました。Except for Śiśupāla, he didn't like it at all. シュシュパーラを除いて、シュシュパーラはこれはとてもよくないと思ったわけです。He stood up and said, "Why should Kṛṣṇa be worshipped?" そして彼は思いました。なぜクリシュナが崇拝されるべきなのかと。He's not qualified. 彼には特別の性質がない、特質がない。Nobody even knows where he came from. 誰も知らない彼がどこから来たかということを。No one knows what caste he's from. 彼がどの階級かということも知らないし。And again, he was saying blasphemous things against Kṛṣṇa. で、彼は次から次へと罵る言葉を述べていって、並べていって。But Kṛṣṇa simply tolerated and was listening. でも、シュクリシュナはただその言葉に耐えていらっしゃいました。Because he had given an allowance to let Śiśupāla utter a certain number of blasphemies against him. そして、次から次へと述べていたシュシュパーラのそのなじる言葉をですね、その言葉はただ黙ってじっと耐えていて、聞いていて。But when Śiśupāla reached the limit, then Kṛṣṇa threw his Sudarshan chakra Kṛṣṇa threw his Sudarshan chakra at Śiśupāla. はい、そしてシュシュパーラはすべてを、彼が思っていることすべてを、言い終わった後に、シュクリシュナが、スダルサンチャクラを用いて、それをシュシュパーラに投げました。And it doesn't take very long. The Sudarshan chakra is very fast. It goes as fast as the speed of light. はい。スダルサンチャクラというのは、光よりも素早い速さで、動きますので、そんなにたくさんの時間はかかりませんでした。But between the time that Kṛṣṇa threw the chakra and it hit the neck of Śiśupāla, そして、シュクリシュナがシュシュパーラの首を切り落とすまでに、Śiśupāla noticed the beauty of Kṛṣṇa. そして、シュシュパーラはそのクリシュナの美しさを気づいたわけです。And because of that little bit of appreciation, he became freed from all the offenses that he had made. で、その少しのそのクリシュナの美しさをたたえたその少しの気持ちによって、シュシュパーラはシュクリシュナの身から入っていくというそういう解放を達成したわけです。This secret is revealed by Srila Rupa Goswami. それはルーパ・ゴスワミに述べられているその肥沃なところでありますが、He writes about it in the Laghu Bhagavatamrita.
ラフバガバタムリザでルパゴスナがそのことに関して記しています。That is a very important book that was recently published by the BBT. それはとても重要な本で、BBT で、今、ちょうど出版されたところです。It was translated by Gopi Puranadana Prabhu. ゴピープラナダのプラブによって翻訳された本ですが。And if devotees in Japan don't have this book, they should get some of these books. もし日本の敬愛者の方がそれまだ手に取っていなければ、まあ、できたらそれをちょっと手に取ってみてください。It explains how it is that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. そしてその本の中では、クリシュナが最高人格主神であるということに関して記されています。It also explains how fortunate those are who are killed by the Supreme Personality of Godhead. そして、誰かがクリシュナから殺されること、そういう幸運を手に入れることに関しても記されています。So, the sixth canto of Srimad Bhagavatam also explains that those who speak the holy name of the Lord, even when they're saying it out of blasphemy, they even get credit. そして、シュヌバーガの6巻で述べられていますけれども、誰かがそのハレクシナの、そのマントラです、栄光とかを、まあ、こう、罵るような形で唱えたとしても、This was explained by Shukadeva Goswami. それがシュカデバゴサムによって述べられていますが、Because Parikshit Maharaj had asked the question, how will the souls be saved from material world? そしてパルクシュマハラージがどのようにして生命体がこの世界からこう、守られるかということに関して、Because Shukadeva Goswami in the 5th canto talks about the hellish planets. シュカデバゴサム15巻ですかね、によって地獄の惑星に関して記述されています。述べています。And because Parikshit Maharaj is a great Vaishnava, というのはパルクシュマハラージはとても偉大な敬愛者でしたバイシナバでしたので、he is paradhuka duki. That means he suffers to hear about the suffering of others. はい、パラドカドキ、彼はパラドカドキですね。というのは、他の生命体の、大変なことを聞くのがとても辛い、そういう敬愛者、バイシナバだからです。So he asked Shukadeva Goswami, how will these poor souls who are doomed, who are condemned to hell, how can they be saved? そして彼は尋ねたわけです。まあ、とても、地獄の惑星に落ちた生命体がどのようにしてこう救われるかについて。And so Shukadeva Goswami tells the story of Ajamil. そしてシュカデバゴーサーミがそしてアジャミアンに関しての物語を話しました。And as all of you know, Ajamil was saved by uttering the names of God. まあ皆様ご存知のように、アジャーミラはですね、主の皆を唱えることによって、救われました。And Śiśupāla also uttered the names of Kṛṣṇa. そしてシュシュパーラも同じくシュクリシュナの他の皆を唱えることによって、even though he did it out of blasphemy. まあ、罵りからなんですけれども、he still got purified. でも、彼は浄化された。So, in the 10th canto of the Srimad Bhagavatam, 中華バータの10巻で、the 29th chapter, 15th verse, 10:29:15. 29章、何巻ですか、何節でしたかね。What's verse? 10:29:15. 15、50ですかね、15でしょうかね、節です。Yeah. Do you have that verse, Ganga? No, sorry, Prabhuji, I have no. That's all right. I'll say it slowly and you can translate. Mm-hmm. The verse says that persons who direct their lust, anger, and fear
誰かある人が、貪欲、情欲、怒りから、or their affection, その、エフェクション影響から or their ごめんなさい。 friendship. ごめんなさい。愛情とか友情とか。Yeah, so the point is that even if one is lusty or angry or fearful of God, of Kṛṣṇa, はい、もし誰かがシュークリシュナへのその、情欲、貪欲、怒りから、or if one thinks of him because they want to become one with him, そして、彼のことを、主のことを考えて、そして、一つになりたいという考えたり、or they want to be friends with him, そして友人になりたいと思ったり、then it says, surely they will think of him, they will be absorbed in thoughts of him. っていうのは、そういう者たちは、シュークリシュナのことに関していつも考えている、思いを巡らせているということです。And if someone thinks of Kṛṣṇa, もし誰かがクリシュナに関して考えているならば、even out of anger, もし怒りからによって、or fear, 恐れから、or because they hate Kṛṣṇa, そしてクリシュナを嫌ってというそういう感情から、still by thinking of him they become purified. でもシュークリシュナのことを考えているわけですから、そこに浄化があるわけです。Prabhupada told us that sometimes when people come and see us on Sankirtan, プロパダがおっしゃっていましたけど、サンキリタンをしているとき、どういうのだかそれを見ていて、they may think or say, oh, those rascal Kṛṣṇa people. でもし誰かがそこでですね、これは、ブラスカルなクリスチャンの敬愛者だと言ったとしても、And then he said, because they're thinking the name of Kṛṣṇa, they get purified. でも、そこにクリシュナの名前を唱えたということで、そこで浄化されます。And so, Kṛṣṇa, his name and his form and his pastimes are very powerful. シュクリシュナの皆、姿、遊戯はとても力強いです。The Bhagavatam says, if demons get such benefit, そして、シリマッバーガーさんで記述されていますけど、悪魔がそのような恩恵を得たならば、what to speak of those who are devotees? ではましてやその敬愛者によってはどうでしょうかと。There are two rules that are most important out of all the rules in the practice of Kṛṣṇa consciousness. すべての中のルールの中でとても重要な2つのルールが敬愛奉仕の中にあります。One is that one should always remember Kṛṣṇa. 一つはいつもクリシュナを覚えていること。And the second is that one should never forget Kṛṣṇa. そして、決してクリシュナを忘れないこと。And Rupa Goswami says all the other rules are servants of these two rules. で、そしてルパゴスマイがおっしゃっていますけれど、その他のたくさんのルールはこの2つのための、ために、そのサポートするためにあると。He also says that when we're teaching Kṛṣṇa consciousness to others, そして、クリシュナ意識の哲学を他の人に語る人は、that the first rule is that we should help them to remember Kṛṣṇa. というのは、その他の人々にクリシュナについて思い出すことを助けている。And he says somehow or other we should help them do that. どうにかしてその方法で他の人を助けるべきであると。Because the circumstances may change in various places. というのは、場所、期間によって変わってくることがあるからで。Some people may be very unqualified to take to the main practices of Kṛṣṇa consciousness. というのは、敬愛奉仕、供養施主の、もっと、主要となる道を歩むのが難しいような、そういうコンディションの方々だったとしても、So it's the duty of those who are teaching Kṛṣṇa consciousness to find the ways to help people
to think of Kṛṣṇa. でもそういう人々にさえどうにかこうにかして、クリシュナについてどうにかして思い出させるような方向をで助け舟を出すと。When Srila Prabhupada first started his preaching in New York City, シュラパパルが最初にニューヨークでこの運動を始められたときに、he didn't tell people about the four regulative principles. で、人々にプラパーダは4つの原則について語りませんでした。He didn't tell people they couldn't eat with their left hand. そして右手で食べるように左手で食べないようにというようなことはおっしゃいませんでした。He didn't tell them many different aspects of Vaishnava etiquette. でその他他のバイシナバエチケットに関してたくさんのことがありますけど、それに関してもおっしゃいませんでした。Instead, he showed them how to chant the Hare Krishna mantra. プラパーダが教えてくださったことはどのようにして、どのようにハレクシナマントを唱えるかということです。He did it in public just so that people could hear the holy name. で、そして、公衆に、ところに行って、ハレクシナを唱える。And he did it in such a way that people would feel welcome to join him. そして、そういう方法によって、たくさんの人々が、とても、この運動に参加することに歓迎されていると感じました。Because Prabhupada knew that Krishna and his name are the same. というのは、シュクリシナの皆とクリシナ自身が同じだということを知っていたからです。And that all those who heard the name would become benefited. そして、その皆を聞く者たちにもたくさんの恩恵がありました。Some people would hear the name and they would think, oh, this is something crazy. もし、ある人はその名前を聞くことで、なんかこれはちょっと、クレイジーかなと思ったり。But they would still get benefit. でもそれによっても恩恵を得たわけです。And other people would hear it and they would think this is something very good. で、ある人々はこれを聞いたことによって、これは何かとてもいいものだと感じたとして。And these people would get benefit also. そしてその彼たちもたくさんの恩恵を同じように得たわけです。And the other method that Srila Prabhupada used to help people think of Kṛṣṇa, そしてシルパパダが提供した他のその方法ですね。シュクリシナを思い出すことによる方法としては、was to hold open classes on the Bhagavad Gita. バガバットギーターのクラスを、開催する。And then to invite people to come and sit and listen. そして、人々を招いて座って、その話を聞く機会を設ける。And then he would also give prasadam. そして、シルパダもう一つ、プロプサダも与える。At times when Prabhupada wasn't able to cook prasadam and distribute it, そして、プロプラダがそのプラサダムを料理して配るとき、he would sometimes cut up an apple. ですね。そういう時々そのリンゴを切って、皆さんにお配りした。And he would distribute small pieces of apple to people. そして小さいカットして皆さんにお配りした。So these are very practical ways to help people think of Kṛṣṇa. そしてですからシラパーラというのはとても実践的にどうやって人々をクリシュナの方に導くかを助けることを考えていらっしゃったわけです。And we can understand from today's verse. そして私たちは今日の説から理解できることは how powerful Kṛṣṇa is. どれほどクリシュナが偉大かであるということを理解することができます。We can remember this in our own practice. 私たちの、自身のその、実践によっても that by somehow or other organizing our life so that we can think of Kṛṣṇa, どうにかこうにかして私の生活をその、シュクリシュナを思い出すことに、オーガナイズする。we will advance in Kṛṣṇa consciousness. そうすると私たちはクリシュナ意識で発展することができます。And also
if we assist other people in thinking and remembering about Kṛṣṇa, そして他の方々をシュクリシュナを思い出したりすることに従事するように助けることによって、they will also advance in Kṛṣṇa 彼 consciousness. らも、クリシュナ意識で発展することができます。So these are the main activities of the Kṛṣṇa consciousness movement. これが最重要な、最も主要なクリシュナ意識の活動です。And now I'll take a few reflections or questions. はい、今からですね、感想ですとか、心に残ったこととか、コメントがありましたら、お受け付けますけど、どうぞ。Yes, we have question. Hare Krishna. In the beginning, we learned that to take the birth in the family of demons to finish their sins, and then they go back to the spiritual world again. So, I don't understand that we pray for the birth in the family of devotees, and not just we want liberation also. And bhakti is so powerful to destroy any sin. So how do you understand that Jaya and Vijaya wants to take the birth in the families of demons and become enemies of Kṛṣṇa? Honyako Akade. すいません、こちら聞こえませんでしたけれども。She said that Jaya and Vijaya took birth in the family of demons. That was their choice. ジャイビジャイが悪魔の家系に生まれたということは、彼らの選択であってっておっしゃったんでしょうか？ Yes. So why did they choose to take birth as demons? Why not in the family of, why didn't they take birth as devotees? OK。で、なぜ彼らはその悪魔の家系に生まれている選択をしたのでしょうか？なぜその敬愛者の家系に生まれている選択をしなかったのでしょうかという質問です。Yes. Is that correct, Jayashri? Yes. Well, one of the reasons is they wanted to cooperate with the Lord. というのも一つの、理由として、彼らは、シュクリシュナと、なんていうかな、コーポレーション、共同したかったということです。The main reason for this pastime unfolding in the material world この遊戯での主要な理由としては、この物会で。was that Lord Narayan likes to fight against somebody. というのは、シュナーラヤンは、彼を、批判する誰かと戦いたいという遊戯があるからです。And so he actually interacts with his devotees even when he fights. そして、主がその戦うときに、実際に戦うときに、その戦う相手として、But he can't really fight with devotees because they worship him. ですから、その相手として選ぶにあたっては、その敬愛者は選べないわけです。彼らは愛を持ってクリスチャンに仕えているわけですから。His devotees agreed that the Lord can fulfill his desire to have a good fight. シュクリシュナが望んでいるような良い、交戦とか対戦ということに関して、So this is one of the answers to your question that Prabhupada mentions in many places. はい、で、シラパパはたくさんの場所でそのことに関して聞いている。ですから、敬愛者はその対戦相手としてはふさわしくないわけです。Okay? よろしいでしょうか？はい。他にどなたかありますか？ Yes? Hare Krishna, thank you very much. You mentioned about the Prabhupada preaching
mood or very practical point. He don't preach what should not do things. He preached what we should do. And like I remember he introduced the four regular principles before initiation ceremony. That I remember. I remind me. Yes. And like we some tendencies there. We are near-high devotee tendency for should not do things. We likes kind of like things we likes preach to should not do this, do this. That one sense that like strict aspect, but other sense is like condition. And my question, which point we should apply for what we should not, what we preach, which point we should preach to what we should not do this. わかりました。日本語でお願いできますか？ You understand my English? I'm sorry.いや、わかりました。全部わかりました。そのプラブパダのは左手で食べちゃいけないとか、そういうしちゃいけないことを教えたのではなくて、何をしたらよいのかということをいつも教えているようにしていたというお話があったと思います。そこで、まあ、私たちはこうどっちかというとしてはいけないことをこう教えたくなってしまう、そういう、まあ、私なんかもそういうのがあるんですけど、そういうのは多分初心者の兆候だと思うんですけど、そのどういうポイントで、最初はしてはならないことを教えないと。で、こうした方がいいですよっていう、した方がいいことを進めると。でも、どこかのポイントでそういう4原則とか、そういうしてはならないことを教えていく必要があると思うんですけど、そういう具体的にどういうポイントでどういうことを教えていったらよいのかという質問です。Yeah, so Prabhupada writes in the Bhagavad Gita. プラパーダはバガバットギータで記述されていますけれども、about the austerities of speech. 話すことに関しての苦行について。In fact, it's Kṛṣṇa who mentions the austerities of speech. そして、シュクリシュナがこの話すことに苦行について述べているわけです。But Prabhupada gives a purport to the austerities of speech. そして、プラパーダがそこで解説で話すことの苦行について言及してくださっているわけです。And Prabhupada says that we should not try to instruct people who are not our students. プラパーダがおっしゃっていますけど、私たちの生徒でないものにそういうことを述べるべきではないとおっしゃっています。Because they may not be able to appreciate our instruction. というのが私たちの助けのことに助けという言葉に関してそれを
受け入れる、というか、それをアプリシエイトすることができないからです。So, when new people come to the Krishna consciousness movement, 新しい人々がクリシュナ運動に参加したときに、we have to be aware of their level of openness to hearing any instruction. で、そして彼らが、私たちの助言を受け入れてくれるかどうかの、そのことを配慮すべきです。思うべきです。Unless they make it clear that they're open to receiving instruction about the details, then we should be careful about what kind of instruction we give them. そして、様々な、詳細な、そういう注意事項だの、そういうことに、条件に関して、彼らがどれぐらい受け入れるかということを見極めて、そしてそれを与えるときにはとても注意深くなければいけません。And this is an art. それはアートです。芸術です。Just like some people are very expert at growing plants. 例えばですね、どなたかはとても植物とかを育てるのにとても上達された人がいるとします。They know how much water and how much food to give to new plants, especially. 特にですね、新しい植物を育てることに関して、どれだけ水をあげたらよいかとか、どれだけ他のものを与えたらということに関してとても上達している。You can overwater or overfeed new plants and kill them. たくさんの栄養を与えすぎたり、水を与えすぎたりすると、新しいその植物を枯らしてしまいます。So for new devotees also, one has to be sensitive to how much they can appreciate. ですから、新しい加わった方に関しても、どれだけ彼らが受け入れる度量があるかということに関して注意深くあって、そして、センシティブであるべきです。Of course, when somebody decides to move in with the devotees to practice Krishna consciousness, もちろんですね、どなたかが、この運動に参加するということを決意して、そしてここの運動に入ってきた人々というのは、it can also be helpful to give them some guidelines to live by. そして、その方々に対しては、ガイドラインを示すべきです。どのようにして、実践していくかにことに関して。But that should be done in a way that helps them to advance in Krishna consciousness. というのは、それはベースとして、そのクリシュナ意識にどうやって発達するかということを、彼らのことを考えての上の、助言といいますか。Last night I was at the temple here in California. 私は昨日ですね、カリフォルニアのお寺に、行ってますが。And there were three Western people who have been coming around the temple a little bit. 3人のその西洋人のゲストが、ちょっと割とコンスタントにテンプルに来られるような方々がいらっしゃいました。So I was sitting and talking to them. そして私は座って彼と話していたのですが。And they asked for some introductory books because they had a hard time reading Bhagavad-gita. というのは彼らはバガバットギータを読むのがちょっと大変な時期になって差し掛かっていたので、そのイントロダクションのような本を説明しました。So I gave them a chant and be happy, and also the science of self-realization. さあ、チャント&ビーハッピーという言葉の本と、サイエンス・ビジュアライゼーションという本を、お見せしました。与えました。I gave those two books to each one of them. その2つの本をそれぞれ彼らに全てに与えました。And then I saw that they put them on the floor. でも彼らはその本を床の上に置いたと。And then in my mind I thought, oh, those books shouldn't go on the floor. すぐ私は思いました。その本は床に置くべきではないのになと私は思いましたが。But I didn't say anything to them. でも私はそのことを彼らに何も言いませんでした。Because they're too new. 彼らはとても新しかったからです。新鮮さだからです。
I was being very careful not to over-instruct them in details that don't really help them to advance. というのは私は思ったわけです。彼らの発達のためには、そういう細かい指示を出すことが、助けになるかどうかということを関して。They can learn that later. 彼らはそのことを後によって、後で学ぶことができるからです。So it requires somebody who's very sensitive to taking care of new people. ですから、誰かとてもセンシティブな方が、新しい人を育てる、ことにつくのが良いっていうことだったんでしょうか。Who knows how to give the right amount of instruction. どれぐらいの量の教えを、指示を、彼らに出したらいいかということがよくわかっている人がなるべきです。It's a very big conversation we could have about this. このことに関しては、多くの討議っていうか、ことができる事例です。言葉です。So this answer I'm offering you is just a summary. これは言葉として私は与えることができますか？ And I hope that it pleases you, Madhamangal Prabhu. そういう私がこのことをマダマンガルプラブが喜んでくださることに助けになったと希望します。Of course, thank you very much. Is it Nichiyobi in Japan? No, 火曜日 Tuesday. It's Tuesday. Yes. Oh, why are you at the temple? Today, I have some puja. Aha. Yes. Very good. I like that. I think you should do puja full time. And yes, and I renovate the inside the temple. Nice. Yes. Well, I have to say that I really had a nice visit the last time I was there. 私が申したいことは、前回ですね、日本に滞在したこと、来日したことはとても良かったです。と申したいです。I've been thinking about the devotees there a lot since I left. 私は、その後ですね、敬愛者に関してとてもいつも覚え出してました。And I'm really missing you all very much. すべての人をとても恋しく思いました。And I'm so happy that you're all doing what you're doing there in Japan. で、私は今、もう皆さんが日本で努力してくださるということにとても思いを馳せています。Helping people remember Kṛṣṇa. 人々にクリシュナを思い出さすことを助けている、その行動が、行いが。And Ganga, thanks for your translation today. Thank you very much, Vaisesika Prabhu. I appreciate it. You're really good. It's Thank amazing. you so much. Thank you. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. All glories to the assembled devotees. Hare Krishna. Jai. Gaur Premanande Haribol. Haribol. His Holiness Vaisesika Prabhu Maharaj ki jai. Jai. Hare Krishna. Gaur Premanande. ガンガさんいつも通訳ありがとうございました。ありがとうございます。